Кавказаг фыранк бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл ӕрдзырдтой РусГидро-йы ӕмбырды. Гидроэлектростанцӕ эволюци ӕмӕ экологийы институтимӕ иумӕ 2016 азы бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проект. Уӕд Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт ссардтой кавказаг фыранчы фӕдтӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц бӕлвырдгӕнӕн мадзӕлттӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кавказаг фыранкӕн нӕ республикӕйы цӕрынӕн хорз уавӕртӕ ис. Проекты фӕлгӕты скъолаты аразынц уроктӕ, цӕмӕй фӕсивӕд сырды миниуджытӕ, йӕ хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ ӕрдзӕн цы пайда у, уый хуыздӕр зоной. Ӕмбырды ма дзырдтой иннӕ мадзӕлттыл дӕр. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Фыранчы бонмӕ цы экофестиваль сарӕзтой, ууыл. Сарӕзтам бирӕ сӕйраг хъуыддӕгтӕ, бирӕ хабӕрттӕ, ӕхцайӕ дӕр сӕм фӕкастыстӕм, сывӕрдтам уым фотоловушкӕтӕ. Ӕмӕ абон ӕмбырд мах аразӕм уый тыххӕй, цӕмӕй нын радзурой нӕ наукӕйы архайджытӕ цы бакуыстой, цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕм ис, стӕй сӕм цы фӕндтӕ ис райсомы бон, сӕ къух цы бафтдзӕни, уыцы хорз хъуыддаг ӕви нӕ бафтдзӕни, ӕмӕ ма сӕм цӕмӕй фӕкӕсӕм, уый тыххӕй.